Selamat pagi Tribuners, bersama saya Sohandi Reporter Tribun Sumbar. Jadi saat ini saya berada di Jalan Diponegoro Tribuners, dan pagi tadi terjadi angin kencang yang menimpa di jalan ini Tribuners, Jalan Diponegoro. Yang mengakibatkan adanya kabel yang menggelantung Tribuners, kita saksikan di jalan ini, sehingga diimbau pengendara yang melewati jalan ini untuk berhati-hati. Jadi ini Tribuners, ranting pohon yang patah akibat angin kencang yang terjadi pagi tadi dan menimpa kabel yang ada di bawahnya, sehingga posisi kabel tersebut sangat rendah, itu sekitar hanya kurang dari 2 meter. Jadi pengendara yang melintas mungkin diminta berhati-hati, apalagi kalau kita saksikan itu kabel masih dalam, atau listrik masih dalam keadaan hidup atau menyala Tribuners. Di beberapa titik lain juga terjadi beberapa pohon tumbang, namun di sini Tribuners tadi sudah juga dibersihkan oleh petugas sehingga bisa kembali dilalui. Dapat kami informasikan Tribuners, ini posisi kabelnya ditopang agar tidak mengganggu pengendara, jadi truk mungkin tidak bisa lewat. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.